Hola amiguitos, ¿cómo estáis? Soy vuestro amigo el conejo Ratapón y os vamos a contar unos cuentos. Hola amigos, ¿cómo estáis? Me acuerdo mucho de vosotros y estoy deseando volver a veros. Yo creo que ese día va a llegar muy rápido. Mientras os voy a contar los sonidos del bosque. Creo que os gustará este cuento, ¿vale? Un besito chicos. De ramitas su nido, de plumas su vestido. Pío, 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 pío. Es un pajarito que está posado en la rama del árbol. Vive en el agua estancada y luce su piel mojada. Curac, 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 curac. Es una rana verde y da un salto muy grande. Vuela y zumba entre las flores y hace miel de mil sabores. Fu, fu, fu. Es una abeja y está posada en una flor. La música nos anima para subir a la cima. Trallara, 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 trallara. Son los amiguitos que están subiendo a la cima contentos y felices. Del hacha, maestro genial, y con la fuerza sin igual. Ris ras, ris ras, ris ras, ris ras, ris ras. Es el leñador del bosque, está cortando los árboles para hacer madera. Vive en una nube, siempre cae, nunca sube. Es la lluvia y corre nuestro amiguito para no mojarse. ¡Ay, qué fuerte ha soplado! Y el sombrero me ha robado. Es el viento y a nuestra amiguita le ha quitado el sombrero. De la montaña al valle nadie logra que se calle. Glu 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 glu. Es el río. ¡Qué bonito y azul es! Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Espero que os haya gustado. Un besito amigos. Os quiero.